Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Tanto dan progranm, nou pou vwar sekter finansyel enternasyonal Sesel, ki rol i annan pour zwe dan lekonomi Sesel e ki kontribisyon i anmennen pour pei. E parey nou konnen, sa sekter ti ganny etabli an 1994 e in devlope pour aprezan vin trwazyenm pilye lekonomi pei. Malgre sa, i enn bann sekter kot dimoun pa konn tro bokou keksoz lo la e ki mannyer i kapab benefisye zot. Avek mwan dan progranm tanto, mon annan Miss Aina Laporte, ki Chairman Lasosyasyon Seychelles Financial Services, koni konman SFIFSA, e ki osi propriyeter Legacy Trust. Bonswar, Miss Laporte. Bonswar, Mariette. Pour konmanse, petet, Miss Laporte, rapel nou kwa sa International Financial Services? International Financial Services i en lot lekonomi ki nou annan Sesel, ki provide egzakteman son mo, financial services to international clients. Nou provide corporate services. An se moman la, konbyen sa bann services i annan Sesel? Pour le moman, i annan 69 corporate service provider, registered agent, baze Sesel, ki anploy Seselwa pour delivre sa bann servis. E sa bann servis i enkli administrasyon, accounts, secretarial, direkter, nominee shareholders, amongst many other services. Petet, ki kalite kontribisyon ki i fer dan lekonomi pour li ganny apele konman trwazyenm pilye lekonomi? Nou annan nou tourism, nou premye lekonomi, apre nou annan fisheries, me nou annan osi the financial services. Dapre rapor Chairperson FSA, an 2015, zot ti donn 55 milyon dolar dan kof gouvernman ki sorti, ki derive from the financial services. E pa bliye pour dir FSA i en antite ki depan lo li menm finansyelman. Alor, i pe anmenn en kantite, i pe anmas en kantite plis finans. E sa lekonomi i en lekonomi ki annan en gran employment group. E osi son bann stakeholders, for example, ler ou get Lakour, lakantite larzan ki Lakour i anmase avek nou bann servis. Toultan ou annan dokiman ki bezwen ganny apostil. Departman Foreign Affairs, zot osi ou bezwen pey zot pour zot apostil serten dokiman. Bann lanbasad, par egzanp, lanbasad Sinwa, i anmas en kantite larzan ek nou pour zot authentize sa bann dokiman. Ou annan bann kourye, ou annan DHL, ou annan FedEx, e mon konpran ki i annan lezot international courier baze Sesel ki zot depan lo nou biznes akoz tou sa bann dokiman i bezwen ganny anvoye overseas. So, ou annan apepre 600 a 1000 dimoun anplwaye avek tou sa bann stakeholders. Alor, i signifikan ki i en sekter ki anmenn larzan dan kof gouvernman. E osi pa bliye pour dir, sa bann registered agent, parey mwan menm, nou peye nou tax. Nou pey tax, nou fer kontribisyon. So, i en gran kontribisyon. E osi pour note ki dan National Risk Assessment Report, ki konpri tou bann sekter gouvernman, including World Bank, Minister Finans, et cetera, i konfirmen pour dir financial services i trwazyenm lekonomi Sesel. Nou konnen ki resaman, Sesel in sanz son lalwa dan tax biznes ki aprezan bann lakonpannyen ki tonm anba International Business Companies, ouswa sa ki nou ti apel offshore avan, i pou bezwen pey tax Sesel, zot pe fer zot biznes Sesel, e i osi ouver laport pour zot osi kapab fer biznes Sesel. Petet sa i vedir ki i pou vin en benefis an plis pour pei. E ki mannyer biznes, dimoun Seselwa i kapab pran sa loportinite pour zot osi envestir ladan? Sa lalwa ki'n pase dan Business Tax Act, i prezan, i ouver ki tou konpannyen Sesel i bezwen pey son taks si son income i derive isi Sesel. I napa preferans pour dir si ou en IBC ou pa pou pey taks, ou si ou en local company ou bezwen pey taks. Si ou fer ou biznes isi, ou bezwen pey taks isi. E ki benefis i annan pour Seselwa? Me petet Seselwa zanmen in konnen pour dir ou'n toultan kapab annan en international business company. I annan dimoun i konnen, e i annan dimoun pa konnen. Me mon krwar la avek pasman sa lalwa, i en pti pe pli ouver. Ki benefis ou pou gannyen avek ouver en international business company compared to a local company? En international business company i pou kout ou plis. Akoz tou le lannen ou bezwen renew, ou bezwen pey ou renewal fees. E en local company, ou napa okenn. Once ou incorporate en local company, ou napa nanryen pour peye, eksepte ou bann obligasyon filing. E lezot keksoz ou kapab gannyen avek en international business company, i annan sa eleman konfidansyel. Kot Registrar of Company, en dimoun i kapab al fer en public search on your company, tandis ki en international business, ou bann dokiman i avek ou registered agent, e nou osi annan bann register of directors, for example, ki avek the FSA. E sa i remain konfidansyel. FSA i pou disclose sa bann lenformasyon si zis en lotorite konpetan, par egzanp, FIU i annan investigation, li menm li FSA i annan en investigation, ou lakour, la sa bann dokiman i ava bezwen ganny disclose. Me sinon, i annan sa eleman konfidansyel. E permet mwan pour dir ou, touzour petet dan lepase, akoz sa eleman konfidansyel, petet the population at large in toultan war pour dir i annan sa secrecy, akoz se sa ki nou'n toultan war dan medya kot i asosye avek sa mo offshore. E sa mo offshore prezan i drop. I annan en pe letan ki bann international government bodies pe dir offshore pa devret egziste. Tou keksoz i parey pour tou konpannyen i parey. E sa in ganny initiated, lalwa in pase, e pa zis Sesel ki'n pas sa bann lalwa. I en keksoz, i en requirement ki OECD in rekomande e ki tou pei in bezwen adhere. Akoz i dir ou pour dir i annan dimoun, i annan konpannyen, i avoid pour pey zot tax. E nou'n antre dan en lemonn kot ou bezwen fer tax transparency. Tou dimoun i bezwen pey son tax dan nenport ki pei i ete. Alor, Sesel nou osi nou bezwen, nou antre ladan, nou fer sa ki internationally is required of us. Koumsa nou pa reste deryer. Parey nou dir, bokou Seselwa pa'n konnen pour dir zot kapab envesti dan en international business company. E mon krwar sa i lamazorite Seselwa pa konnen. Petet ki bann prosedir, ki mannyer zot fer pour zot anrezistre, ki bann prosedir zot sipoze swiv? En Seselwa pa pou envesti dan en konpannyen, i pou set up en konpannyen pour li fer whatever business i bezwen. Me ki Seselwa i kapab, ki mon ti a kontan Seselwa deor ti a konnen, pour dir nou annan en Mutual Fund Act ki kot ou kapab set up en fund. Seselwa i kapab set up en fund. E nou war pour dir Sesel, toultan nou war menm dimoun petet ki pe group ansanm pour fer en gro envestisman, ouswa ou pou tann nou pe rod foreign investors pour vin envesti dan sa. Me Seselwa osi i kapab fer, Seselwa osi i kapab invest. Me en dimoun tousel, ou pa pou kapab afford pour al fer en envestisman, dizon, par egzanp, nou annan the blue economy ki pe vini, ki pou annan en kantite posibilite pour dimoun. Ou konman en endividyel, ou pou napa sa kalite larzan pour ou al pran par ownership dan sa blue economy. Me nou annan funds, e gouvernman i promot PPP, public partnership, sorry, private public partnership, kot petet en fon i kapab ganny kree, e sa i enn bann prodwi dan financial services, kot tou Seselwa i kapab met en larzan ladan. I vin en fon parey pension fund. So the word fund, pension fund i la pour en purpose, kot tou le mwan ou met en pti larzan ladan, e sa i pour ou retirement. Me ou annan lezot fon kot nou tou nou pe met en pti larzan ladan, kot demen ler Victoria pe ganny devlope, demen ler lekonomi ble i sorti, e lezot devlopman ki nou pe konpran pou annan Sesel, me si tou Seselwa kolektivman in met son larzan dan en fon. Vwala nou fon, kot nou tou Seselwa, nou kapab prezan annan en par dan sa bann devlopman. Sa i en prodwi, si ou le dir offshore, ki annan Sesel, ki petet Seselwa pa konnen, me apre tou, ou bezwen en dimoun initiate sa fon. Akoz ki apre 25 an ki sa sekter finansyer enternasyonal in ganny etabli, ki lamazorite Seselwa pa konnen ki annan pour zot ladan? Petet kwa ki'n fer ki zot pa konnen? Mwan, mon pou dir medya i premye culprit, akoz si medya ti pran lentere dan sa sekter, petet Seselwa antye ti a konnen. Me sa ki nou'n war, se ki sa ki Seselwa i konnen, Seselwa i konn about money laundering. Sa ki Seselwa i konnen. Alor, ler Seselwa i tann sa bann zafer money laundering, i asosye sa avek sa sekter. Me si sa sekter pa ti legal, si sa sekter pa ti pe met larzan dan lekonomi, i ti pou la? Si i pa ti en sekter ki zis asize wash dirty money, i ti en sekter vayab, en sekter enportan. E sa sekter in la, me petet Minister Finans i zanmen in ganny son plas dan sa pei. Petet osi akoz i ti pou international, ki zot ti vwar pour dir, be, i pa ti sitan enportan pour Seselwa konpran, konnen, akoz sa ti pour international clients. So, sa mon pwennvi lo akoz nou pa konnen. Me nou le sanz sa. Definitivman nou le sanz sa. Nou le dimoun i konnen. Nou annan nou tourism, e God forbids demen keksoz i arive ki avyon pa ariv se nou. Nou annan nou fisheries, me nou annan lot servis ki nou fer. E nou lot servis, nou pou kontinyen run li tan ki nou annan very good internet. Ou'n dir ki petet i lafot medya ki dimoun pa'n edike lo la. Petet be ki sekter finansyer zot in fer, zot pour zot apros medya pour fer konnen ki annan sa bann keksoz. Mwan, mon krwar avan SBC ti napa en striktir. Mwan personnelman, 5 an pase, mon'n ekri CEO SBC, i annan lezot dimoun, zournalis ki mon'n zwenn, ki nou'n koz avek pour nou fer en pti progranm, e zanmen zot in come back to us. So, se pour sa mon pou blanm medya. Me lemonn in sanze 5 an pase. Nou prezan menm annan en lot TV station, nou annan medya sosyal, e en ler i annan bann komanter ki pase lo sa size, ki dimoun i diskit antre zot lo social media, lo Facebook. E nou santi pour dir, but this is not the forum lo social, lo Facebook. I plito, you need your national TV ki pe fer lapopilasyon deor konnen pour dir, vwala, nou annan en sekter. E sa i ankouraz nou vin en pti kou lo ledikasyon la, i ankouraz bann career guidance officers pour guide bann zanfan, sirtou bann ki pe fer business studies, pour vin dan sa sekter, take administration, take secretarial, take accounting, e ou a sirpriz konbyen registered agent i annan foreigners pe travay, akoz nou napa. Nou napa ase Seselwa pour antre, ki kalifye, ki pou antre dan sa sekter. Petet osi, i pa kestyon ki nou napa ase Seselwa ki kalifye, petet Seselwa ki kalifye, ki petet ki ti ava anvi antre, i pa konnen. Non, i pa konnen. In fact, SIM, Guy Morel Institute, i fer bann foundation courses for offshore products. I zis foundation. E nou pa met ase lanpler lo sa i enportan, ou pa kapab kit li zis foundation. Ou bezwen move to the next level. Me an dizan sa, FSA, lannen pase, in fer sa move on to the next level, which is the ICA, International Compliance. Me sa i plito pour dimoun within the offshore sector. Me nou santi i annan, nou pou bezwen dimoun, nou bezwen dimoun, akoz la foreigners pe antre. Me si nou annan en sekter, nou kit sa plas ouver pour foreigners antre. Me petet, konman sa lasosyasyon SIFSA, ki mannyer ou krwar ou kapab travay avek medya la pour fer en kanpanny sansibilizasyon pour dimoun konnen vreman ki annan? Permet mwan pour donn ou en pti background lo sa asosyasyon. Sa asosyasyon ti ganny formen lannen 2000 e i ti apel SAOPRA par en group registered agent or CSP as we know. E in kontinyen. Pa tou registered agent ki en manm SIFSA. Nou annan en new, nou annan nou AGM, we have a new chairperson for 2019, ki i mwan menm. E nou'n ganny demande par chairperson FSA pour dir, gete, zot devret ankouraz tou registered agent to be members. So, lavwa i pli, en pti pe pli for. Zot bezwen annan en code of ethics. Zot bezwen met tou zot bann members an liny avek ethics. E nou ti annan en meeting semenn pase, i en keksoz ki nou pou move on to, pour nou dir tou dimoun vini akoz FSA ki pe siport sa. It is the initiative of the FSA. E ki rezon i annan lezot dimoun pa'n zanmen, lezot non-members pa'n zanmen vin en manm, nou pa konnen. Tou dimoun dan sa lendistri i konnen pour dir i annan sa association, si ou ti anvi vin en manm, ou ti ava vin en manm. Me selman, petet, mon pa devret dir sa osi, petet i up to nou pour nou al knock lo laport pour dir vin en manm. Me parey mon dir ou, keksoz in sanze e nou pe ekspekte tou registered agent i actually vin en manm. Nou'n fer, mwan mon avek sa asosyasyon i annan 5 an, petet 6 an. Nou'n annan, nou'n fer kantite sansibilizasyon. Nou'n al university laba, sa seksyon Anse Royale, Business Studies, kot nou'n fer prezantasyon avek bann manrmay ki pe al fini lekol. This was 3, 4 years ago. Nou toultan ekrir en pti lartik dan Today. Today i en papye ki'n toultan enterese pour konnen ki nou annan pour dir. So, nou'n fer. Me i annan 6 an pase nou pe tande pour dir Minister Ledikasyon pour kree en module for this financial services. Akoz Maurice i annan pour li, BVI i annan pour li, nou, nou napa. Nou devret parey nou tourism kot nou annan sa akademi, me nou napa. E nou'n toultan travay close avek Guy Morel Institute, toultan zot in advertise. So, this is what the association has done. Me sa lasosyasyon in travay lo en kantite keksoz, nou'n toultan dan consultation meetings avek FSA, bann lalwa ki ganny drafte, nou annan en gran partisipasyon ladan, akoz nou travay an kolaborasyon. Me internally, i annan kantite keksoz ki pe pase. World Bank i vini, i zwenn ek nou, akoz nou en sekter ki bezwen zwenn ek nou. IMF osi, i zwenn ek nou, nou dir sa ki nou annan pour dir from nou point of view. Nou ganny kestyonnen for the ease of doing business. So, wi, nou lavwa i partou, tou dimoun konsernen, governmental, i konnen about the association. Akoz zot envit nou to partake in many of the committees and meetings. Me ti zis plito SIFSA, en asosyasyon, i pa'n anmenn sa deor pour dimoun. Me it can only go outside avek sipor gouvernman. Nou konnen ki avek sanzman dan lalwa ki bann international business companies prezan ki anrezistre Sesel, ki fer zot biznes Sesel, pey taks Sesel, e enn bann requirement ki zot bezwen se annan en kont labank lokal. E eski bann labank lokal pe les sa bann lakonpannyen ouver kont? Non, pour le moman non. Years back, bann labank ti ouver offshore accounts. Apre, ler nou'n antre dan sa tax transparency, ki en international requirement, labank in bezwen up their game for compliance. Labank in bezwen konnen lekel sa bann dimoun deryer sa bann bank account. E zot in deside ferm sa seksyon of their business, kot zot santi, anfen, nou'n ganny dir ek labank, zot santi pour dir sa compliance requirement i tro bokou. Prezan, si ou, as en labank, as en biznes, ou pa'n fer ou compliance back then, la prezan ou ferm sa seksyon, ou afekte lezot dimoun. Akoz ki ou annan pour fer, ou annan zis pour ou fer ou due diligence, ou as en labank, it's up to you lekel ki ou ouver en account for or not, ler ou'n fini fer ou compliance check. Nou'n annan at some point kot Novobank, ki en labank gouvernman, i ti pe ouver offshore accounts. Apre i pa ouver, me selman ou annan dimoun ki dir ou in ouver. Ou annan MCB, en lot labank ki li son labank Moris i ouver tou nou bank account, me selman MCB Sesel, i dir ou koumsa non, ouswa i dir ou fodre sa director, ouswa sa shareholder i prezan Sesel pour li ouver sa kont. Tandis ki Moris, sa kont i ganny ouver without the directors and shareholders to be present. Nou angaze avek Bankers Association right now, as far as yesterday, kot nou pe dir, be, nou bezwen bank account. Nou pa kapab annan en prodwi ki legal Sesel, FSA ki incorporate sa bann konpannyen, nou lakour i pare pour apostil sa bann dokiman, they are corporate documents after all, e nou labank Sesel ou dir ou pa pou ouver sa bann bank account. Me nou annan en labank Al Salam ki ouver en pe sa bann kont, me nou ti a kontan war Novobank, akoz you need to lead by example, akoz sa sekter i pour Sesel, e i pour lekonomi Sesel. Ki mannyer gouvernman pa kapab koz avek son labank pour dir, be, nou bezwen sa additional services for this sector, akoz sinon sa sekter is not complete. Savedir, ki mannyer mon pe konpran, sa bann international business la pa pou kapab fer zot biznes Sesel, amwen ki zot annan sa kont labank. E se sa, i vin en defi pour zot kapab fer zot biznes Sesel prezan. Non, zot pou kapab fer zot biznes Sesel. Whether labank pou ouver en bank account pour zot is something else. Me ou vwar tou sa bann kliyan, zot al Hong Kong, zot ouver zot bank account, zot al Maurice, zot ouver zot bank account, zot al wherever else in the world, zot ouver bank account. Eski sa pa en loss pour nou labank? En labank ki Seselwa ki shareholders? Petet ki mannyer nou bouz delavan la, from now, pour nou fer Seselwa konnen ki zot form par dan sa sekter? Well, parey mon dir, dan financial services, ou annan ki ou apel wealth management and wealth preservation. Isi Sesel, nou ganny, parey nou'n war, Central Bank in anvoy text pour tou dimoun pour dir ou save ou pti 13 mwan saler. Me i annan lezot fason kot Seselwa i kapab, i osi vin wealthy, Seselwa ordiner. I annan kantite lezot striktir. I bezwen en forum pour nou asize, pour nou koze. Seselwa pa kapab zis met, save en pti larzan dan labank, nou konnen labank pa pey ou en gran lentere. I annan fason kot ou kapab met ou larzan, kot ou kapab ganny en gran rannman. E alor, akoz sa ki pou initiate sa, i pa nou as a association, i en keksoz konzwen avek, mon pa konnen ki minister ki la, ki sipoze anmenn nou devan pour nou war, pour dir, be nou kapab anrisi nou lekor. Dimoun Sesel i annan kantite larzan, e ler ou atann, zot be toultan tel dimoun ki annan keksoz, ou tann tel dimoun envestir dan en keksoz. Be akoz sa dimoun i konnen mannyer pour manage son wealth ki in akimile. Oswa petet en lot legzanp, dizon ou annan en magazen. It's your own business, ou annan sa larzan, ou en dimoun, ou annan larzan. Be eski ou konnen ki ou pou fer ek ou larzan, pour larzan reste ek ou, reste dan ou fanmir? E mon ti al en African Development Forum, Morocco, e sa ti ganny dir pour dir Afriken, nou lo kontinan Afriken, i paret zanmen nou'n ganny edike mannyer nou pou vin wealthy. Tandi ki Lerop, ler nou war Eropeen i wealthy, e ler ou war menm zenn dimoun, bann zenn fanm Swis i wealthy. Nou pa demann nou lekor, be kote zot ganny sa larzan? Me i larzan fanmir. I larzan fanmir. Eski nou edik nou dimoun ki ler ou annan en biznes, ki mannyer ou pou kontinyen ler sa dimoun ki'n set up sa biznes? Annou get en fanmir, dizon en fanmir Denji. Ler zot paran in ale, sa biznes i kontinyen, kontinyen. Me i bann dimoun ki savwar mannyer pour kit zot wealth. Tandi ou kapab annan en dimoun ki son paran in mor, in kit en pti bout later pour li, obor lari Angar, i pran sa later, i vann, i aste en loto, i diverti kontan. Tandi ki sa pti bout later, ou ti'n kapab fer en manman building, e ou pou annan sa larises for many, many years, and it will trickle down to your heirs. I bann keksoz koumsa ki, parey mon dir ou, i en lot forum pour koz lo la, ki ti a bon Seselwa konnen akoz nou annan tro bokou devlopman ki pe arive, sirtou sa blue economy. Mon krwar ownership, Seselwa i bezwen ownership of son own keksoz, e i annan en fason pour nou annan ownership of sa blue economy, e sa par kolektivman met nou larzan ansanm. Ebyen vwala, se la kot nou termin nou progranm pour la aswar. Mon espere ki enn kote in met en pe lalimyer lo sa sekter finansyel enternasyonal e ki in donn zot en pe nide kwa ki mannyer zot kapab benefisye ladan. I a reste mwan pour remersi Miss Aina Laporte ki'n la avek nou pour met en pe lalimyer lo la. Mersi Miss Laporte. You're welcome. E i reste mwan pour dir zot mersi pour swiv e bonswar, a la prosenn fwa.